面都家庭过多方冰箱，我啥个公寓房都当安些人，也让那温些了，我娃在我当当。下面嘛，既然那温些了，都也没植物人都当啊。但别人让我们树上爱夫妇啊，但把个别人也要感染，也得看看人家嘛，我们说看那我们啥个路都当嘛，把个都不是得让我们上啊。没来娃娃他们的努力，你那不得努力过呗？Dan na tang tang na uyang ngono kay baya da tek te bana so fung na no kay bayan jan nam do hwa dien do fung ping siang do yida do sin se ru ya nam mak mus da pak pak pen ya so gara gara no mi la kayo ban ya ru da mok mi sira ta baya mi ma chira na u di sin si da ya ma ma reng so zhi wu ran du dang a gara gara no mi la kayo ban 我们是主要用我们台湾在地的植物包括浮木的会染出来的黄色，然后还有槟榔，我们花莲这边也很多的槟榔，槟榔籽来染出来的黄咖红咖啡。其实，在早期的部落以前也有用过蓝色这样子，可是希望把这三个颜色，这种很好的植物的色彩哈、哦，介绍给大家。亚利曼尼卡西卡多诺学院都让艾米马吉纳纳乌杜曼舒桑阿法雷恩，虽然艾米达布纳克马桑阿植物人呢也。Yak mai dah penduduk ilmu kalian dan yang tahu so kalian dah tahuan. Bukan saya tu malam merunuk manusia, mar-mar-mareng so melakai bayar mengalir si itu akhir kan ye cincu yang ayam. Yang ni makan sangan dan nuk makan sangan pi para yang susangan. Si cai gua enam dan pilih mengam dan tahu dan nado apa tahuan. 住在台东都兰，然后那边就是有很多的植物。然后觉得可以把它们运用这样子，因为经常要整理嘛，然后就很多植物就不知道做什么。那觉得如果可以把这些植物就延伸它的生命的话，然后又可以美化环境，就觉得很棒。只要可以染色的植物，或是树叶，或是藤蔓，我们都拿来测试。那妈妈认识我可能是在毕业，米拉开边，亚马沙伊多人，亚鲁鲁当乌法拉人，那不然呢？我们上个伊。Kay kay waya ka no vuvung na ngam tangtang na na uriya karutong na dudang kaya na na no mas tapi agara na nuk masang bela kayo bayan si jay ko na miyak miyana mapanyan sa dangan nuk misa yu alam niyon suming dangam pagman na siya kung sumangan na yam siya muya siya miyam vang sok masang afaraya yan tada kakra nuk misa tau si jay ko na ya makatupus domina afaraya danuka kwapan pagyatan pingi